tu harato tinggi namonyo. Harato tinggi tu harato niniak mamak yang perempuan. Ibu saya ada harato tinggi, tanah, kebun padi. Nanti bila dia meninggal, itu dibagikan pada anak perempuan. Nanti bila meninggal anak perempuan, turun kepada cucu perempuan. Itu semacam harta wasiat. Dia tiada hak milik, hanya hak pakai sahaja. La yurasu, tidak diwariskan. Wala yuba'u, tidak dijual. Wala yuhabu, tidak dihebahkan. Gunanya untuk apa? Menjaga anak perempuan Minangkabau supaya jangan sampai dia susah. Deh, lah sudah batanam lo padi den. Patang dapek saketek, kini lah ko lah nak dibancik lo deh ko. Kapatang dimancik lo. Kok idak tu lai ah, dapek je dimancik den gaden se lai. Dipikia kamanakan den dah. Manga lai dipikia kamanakan den. Kok anak den tamaik kuliah. Uda. Ha? Manga Uda manong-manong? Mancigok sawah ni lah ka dibancik je lai ko. Kok indak, nak? Tapi ya, bikin dah. Tapi anak kuliah lo, bayia anak kuliah. Di ka digadai se sawah ko. Bagaden se sado. Iyo, bagaden se lai. Wah, jadi tu lah dah. Pi ka kuliah lo anak. Tu dah pikia. Patang se padi mancik se dapek. Kok bajua lai ndak kamareh? Mamak, panakan ya dah. Ngalinyo ka dipikian, buku awak anak awak tamaik kuliah. Apo itu cek Uda, wah, den nio HP baru. Inyo lo ka awak pikia-pikian lo. Ah, kamanakan nyo pikia, pi awak punyo harato pusako. Oh, jadi kok itu kecek Uda, ndak. Awak deh, paham lah den. Iyo dah balian HP baru ah. Jadi, pi awak dapek urang awak lo ka nyo agak-agak ni mamak-mamak ni tu bisa den lelang iko ni. Si den lelang sajo. Pasti cek Uda situ dah. Tanang kau, den paling gaden sado ka sawah, ngako dimancik tu sakali kini den gaden jo misuak. Jadi den ni HP baru lah. Jadi, tanang lah kau. Amba kopi. Antahlah mangalah denai adiak sisihkan ka rumah di oi. Denai nan indak berdayo. Ragam alasan di pambatehnyo. Lai den tau yo nan tasirek ko mah di oi. Tau jo eriang kato sampai. Tau jo bayang di kato putuih. Den nyanyi Uda, dah. Ah, Diak. Da, lah malu tu jo kawan-kawan tu, Da. Awak ngontrak je lu lah tabali, kawan tu lah tabali dek nyo Honda, tabali oto. Lah barumah lu nyo, ka buek tingkek-tingkek rumah lu nyo, awak ngontrak je lu. Heh. Baliak, Diak. Bilai tau ati. Jauhi urang nan Uda sabenyo, Diak. Balai. Ha, ndak itu doh, Da. Kan mamak Uda ado sawahnyo banyak tu. Ha, ndak ado jatah Uda situ tu. Ba, Diak. Saraso Uda, Diak, Alun garih dapek di Uda pusako tu. Tapi lai tahu adiak tu adaik. Pusako tu turun tamurun rumah adiak. Tapi cubolah Uda turuik ka rumah gadang tu beko tu. Nyampang kok elok di garih tangan Uda, mandapek awak agak saketek. Iyolah, lah elok yo Da. Mudah-mudahan rasaki dek awak ah. Ade, ade. Cek kopi Uda, ciek. Tolong agiah rumpuik jawi balakang, sek, lah siap Uda sabian lah. Yo den turuik mamak ka rumah gadang dang ah. Den ndak dapek doh arato pusako. Nan jatah di den tu harus den ambiak. Lah lamo den mangontrak, mangontrak se kapanjangan ndak mungkin den ko iduik den ko. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam, sia tu? Eh, Sutan. Ado a, Sutan? Ado mamak dak? Deh, kama lah mamak Sutan tadi, eh? Atek paimbon talu deh. Jadi dak? Masuaklah Sutan lu. Jadi dak? Duduaklah Sutan. Assalamualaikum. Salam. Ha. Baru tibo kamari. Ah, lamo ndak kamari ah. Ha, ado apo ka rumah? Ko iyo agak tarumik masalah saketek, Mak. Ah, tarumiknyo. Tunggu sabanta. Ah, ko urusan kamanakan lah. Iyolah, den napon aia sawah saketek lu. Ah, apo? Ado apo? Caritolah. Dak model tu doh, Mak. Kamanakan caliak, Mak. Lai gak manjadi sawah mamak. Eh, nakan lai. Kapatang tu dah bini mancik se nah. Panik eh mak kini nah. Panik bana. Dak itu doh, Mak. Cubolah agiah kamanakan tanah nan di lakang tu gak saketek, Mak. Untuak pambangun rumah ni kamanakan, Mak. Oh, kok untuak bangun rumah, yo dak bisa lah magiah doh. Kok nyo biaso itu tu, kalau tanah pusako ko untuak ka digarap nyo. Kok untuak bangun rumah dak buliah dek den lah. Dak masalah baa caro, Mak. Tapi Amak lai samo tahu jo etek. Mangontrak kamanakan kama, kamanakan carian sabulan-sabulan, Mak. Sadangkan tanah pusako tu se mamak gadaian, mamak pagunoan untuak kaparaluan mamak. Eh, jan mangecek, ndak pernah manggadai-gadaian doh. Dari malong tau den manggadai-gadaian tanah pusako, ndak pernah manggadai-gadaian tanah pusako lah den. Pandai bana mangecek nah. Nah, sia mangecek kang? Hah? Lah tasingguang di talingo tadanga dek lapau mamak kamanakan model itu, Mak. Tu kok kamari kamanakan mangecek itu ka mamak. Dak ado pernah manggadai-gadaian oleh ledang. Eh, sawah sapetak nan mintak ka mamak, yo takah itu lo mamak ka den, den mamintak nan jatah den, Mak. Eh, jan mangareh-ngareh ang lai, jan mangareh-ngareh ang lai. Wak den dak duit urang diang, ang kamanakan den dak bisa den agak doh, kok idak kecek den jo idak. Mangak, weh. Den kecek diang, urang mamiliah den jadi apo, jadi bagala. Dak bisa den agak-agak doh. Kok nak iyo sawah, kok buek rumah dak bisa, tapi kok untuak anggarap den agiah. Kok untuak buek rumah dak buliah di den doh. Iyolah, manyaik bana kecek mamak ka ati kamanakan, Mak. Raso dak baguno kamanakan. Eh, ang danga den, ang danga awak den. Wak ang laki-laki, leh, leh, leh. Dah wak ang se kamanakan den, banyak kamanakan den, leh, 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 padusi. Wak ang laki-laki, ang kalau nak iyo ang arato pusako, ba dapek gala tu, batunggu den mati leh, diang. Kini dah tasarah di den, ado pangan sawah leh, leh, diang. Ang dak bisa bangun rumah doh. Ndak itu doh. Ndak itu dak banyak-banyak mangecek doh. Piang lai di rumah gadang den ko lai. Piang lai ka rumah den ko lai, piang ka rumah den ko. Pilah, piang lai rumah den ko lai. Batua mausia den amak, dak apo-apo rumah, piang ni. Dak rato-rato pusako yang ka mintak ka den doh. Piang ka ni nang. Jadi kau lai. Lah, ka ni nang. Dak paralu, dak paralu ang injak rumah den ko lai, lai, dang. Lai, dang. Yo nak babih-abih, Mak, jadi, Mak. Jadi kau lai jantan, Mak, tolong, Mak, tunggu den sinan beko. Eh, andai kamanakan kalera, kamanakan ah. Piang ka ni lai. Buang pijak-pijak rumah den. Elok den pai pado den nai jalani, ulah nasib suratan diri. Ni, ado nan kecek, kecek ni. Ado lah lamo ngontrak ko ah. Jadi, bakecekan ka Uda tadi, mintak tanah pusako mamak. Uda kan banyak aponyo tu, haratonyo tu. Tapi bapikia kau ngecek tu, deh, dah. Iyo kan biaso. Dak ado harato mamak tu kan dibagi-bagi kini, dah ndak bisa kini tu doh. Zaman aja kau kini, gagah. Kami ngontraknyo. Yo kan suruah nyo usaho, ndak minta-minta harato situ caro deh. Harato pusako deh ndak untuak dibagi-bagi deh, untuak dibangun-bangun rumah deh. Harato pusako tu untuak dibagi ka kamanakan, manjadi garap. Untuak kamanakan tu padusi, turun ka padusi, ndak ka jantan deh. Ah, ko yang ka den tongkang lah bisuak mah. Minggu bisuak. Lah mulai masak lah nampak padi den lah. Tanyo lah bisuak lu. Cari lah urang bisa nongkang padi ko. Buliah dapek agak 3.000. Kop. Dak model itu, Diak. Lah tibo dari rumah gadang tadi. Yo manyakik bana kecek mamak ka Uda, Diak. Dak ado raso batenggang samo Uda agak saketek doh. Mamak lo namo tu. Kini, Uda nak manyalasaiannyo mamak tu surang-surang, kalau laki-laki mamak tu, nyo turuik mamak ka sawah. Jan lah, jan lamo-lamo. Ndak gitu caro deh, ndak bawa batanang. Muah mamak ka awak lawan-lawan deh, awak kaciak lu. Ndak mamak ka awak lawan-lawan. Ndak sakitu deh, Ni, bialah Ni, dulu leh, lah manyakik bana kecek mamak. Kau ciek, gara-gara kau tu nah. Salah urang deh kau. Dah tu baa lai ko Ni. Kau nah dek baulah yo kau lai. Nah, awak kaduang ka pangulu awak jo bundo kanduang awak lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuaklah, Da. Duduak siko, Da. Baa kaba, Da? Ndak ado lai, ndak ado baa kaba doh, cuman dari lakang den jingok di sawah. Tak ado den sambia dakek kamari den singgah siko lai. Ndak sehat-sehat se anak di rantau? Lai, inyo sadang kuliah di Jawa, Da. Semester bara kini tu? Semester 3. Oh, iyo. Sampaian salam ka inyo deh. Jadi, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atu. Boleh masuk? Masuklah. Manga kau baduo-duo kamari, ado a? Beko bundo ah. Laki adiak den nyo ka bacakak jo mamaknyo. Oh. A masalahnyo? Masalahnyo, nyo mamparabuakan arato nan laki adiaknyo ko mintak nyo tanah. Tu nyo bacakak duo jo mamak e. Iyo bana tu, di ma nyo kini? Di Banda Pontong ko, Ndo, ah. Iyo bana Banda Pontong kini baduo? Iyo, Mak. Aja iyo, buek malu sajo kaduo. Peklah ka sinan, Mak. Ha, ko mamak ko ah. Yo lai jantan yo, tunggu ni siko. Sawah banyak. Ko mamak kironyo lai jantan mamak, mamak nanti kamanakan di siko. Mananti padi ang, Pak, boleh mancigok padi, padi Pak dang ko. Tu maleh manjadi padi mamak, mak kecen ni mancik padi mamak sadonyo. Dak ka den mancik nampak dang ko. Ma di mancik ko? Biaso 5.000, kini 3.000 dapek den, lai dang. Dari ujuang ka ujuang kamanakan minta, untuak kamanakan dak dapek mamak agak saketek dah. Itu den suruah ang karajo dak mamintak arato pusako, sa karajo ang tu doh. Ko nanti lah ko di mamak ah. Kamanakan kalera, kamanakan anak iyo arato pusako sang sado. Tunggu den mati lu ko nak iyo arato pusako ang leleh dang. Lai jaleh, Mak, den mintak pambagian den nyo, Mak, cek den. Waang laki-laki, dak patuik ang narimo arato pusako, panu pusako, padusi leleh dang, tanah Minang ko. Paja ko iyo bacakak nyo baduo. Woi, baranti ang! Kamanakan nak mangarati ang saketek alah ko nyo leh, Liang. Indak mangarati ang. Ang bacakak baduo. Ah, maajalah kamanakan den ko. Maajalah kamanakan den ko. Wah, mamak urang dak kati ulah, mun nak kanang tangan lo. Iyo, iyo dek mamaknyo, iyo dek mamaknyo. Inyo nak yo arato, jaleh den bagala. Bagala sado dek arato di den lo. Tak iko Datuak Pangulu. Saharusnyo mamak den tu mandapek den agak saketek, Datuak Pangulu. Indak cakaitu nyo kamanakan tu. Awak den nyo padian tingga di rumah urang mangontrak. Nan inyo sanang-sanang jo arato pusako di rumah gadang. Iyo dek, den suruah ang tu karajo. Dak mampen arato ang doh. Ang lai karajo? Buat den kak, kan ado yang ka den apon ko, tu ko guno den gala den. Pas tu nak pusako yang den olah. Ang indak gitu doh. Ang kini gala den ambiak, pusako ang sado den tarik, waang barangkek dari siko. Pai ang marantau jo bini ang, jan di siko jo ang lai, bagi ang pai. Wak den lalu mati deh doh. Lu mati awak den, lu mati, biaso. Dak haragoi den doh. Biaso den mati baru, lah mati den baru, gala den nyambiak urang. Dak haragoi den doh, Mamak Paliang Gadang. Mambiak magi gala sia awak den. Awak den magi ang gala. Tu kini den agaan. Woi alah, nah jan bacakak jo malu awak jo urang kampuang. Jadi a masalahnyo kini? Ah, ko masalahnyo. Ko, kamanakan den sorang ko, nyo nak mambuek rumah di tanah pusako. Awak laki-laki ko dak buliah doh. Jaleh. Kasian ang ngecek dek doh. Kuah. Den mangecek jo etek den. Tu balamek ang ngecek saketek. Iyo. Kini kecek mak kan ka mak turunkan gala den ko. Iyo hak den. Ah, iyo hak mak, iyo hak mak. A yang den tanam, yang buat masak kini, den ambiak hasilnyo. Ah. Sudah itu, dak ba den pai doh. Alek ah, satu alek, jan panggia-panggia den. A yang ka tajadi, dak perlu panggia den lai doh. Dak paralu ang di kampuang den ko. Oi Tan, manjigok den saketek balakang den jo ang. Iyo, Mak Datuak Pulo. Kini ang tolong pai dari kampuang ko, ang bao bini ang, ang bao arato ang sado yang ado di kampuang ko. Jan di siko yang tingga lai, bia malu den se ang ah. Kok di ma ang ka tingga lah. Ang pai dari siko barangkek ni. Elok den pai pado den nai jalani, ulah dek bansaik mangko den tahu diri. Pado batahan den makan hati, harato nan marajoi. Sungguah tak mungkin dipaso lai, lah nasib suratan.